Hello everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. Now before moving forward, এই হিন্তে দুটামান important announcement আছিলে. প্ৰথমটো হৈছে এতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে Competition Care APSC Foundation course to avail কৰিব পাৰিব at just 1250 per month subscription basis. এই যেটো APSC Foundation course থাকিব তাৰ ভিতৰত prelim specific main specific আৰু mock interview specific গোটেই guidance to provide কৰা হয়. ঠিক আছে? So to avail to our APSC Foundation course, you just need to click on the link given in the description box. Tate goi amar app to apnaloke download koro aru nijor subida onukori you can subscribe to our courses. All right? So aje content homu jibo ami discuss korim aru ma first topic to loa hoise the Assam Tribunal Opera Operation Kaveri, and this particular topic is important from GS paper 2 perspective international relations hondabot logote GS paper 3 plus prelims perspective এনেকা ধৰণৰ টপিক ব্লাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে অলৰাইট এই বছৰ যেহেতু আপোনালোকে দেখিছে এপিএসসি ত হুদিছিলে about operation dosed ঠিক আছে সো ঠিক তেনে ধৰণে আহিব লগিয়া নেক্সট যি সকলে প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে ফৰ দ্য প্ৰিলিমছ তেওঁলোকে এই ধৰণৰ টপিক ব্লাক মনত থৈ দিব অলৰাইট কাৰেন্ট কনটেক্সটলে আহো কারেন্ট কনটেক্সটলে আহা আগতে ফার্স্ট আমি ব্যাকগ্রাউন্ড বুজিব লাগিব আৰু তাৰ আগতে আমি লোকেট কৰিব লাগিব সুদান কোড আছে অলৰাইট সো মেইনস পার্সপেক্টিভও এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক ব্লাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে সেই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে যদি এটা ম্যাপ দি দিব পাৰে যে সুদান কোড আছে কাৰণ আপোনালোকে দেখিছে যে সুদানত সিভিল ওয়াৰ চলি আছে ৰাইট ক্ৰাইসিস সুদান ক্ৰাইসিস চলি আছে তেতিয়া আপোনালোকৰ আৰু এক্সট্ৰা মাৰ্কস সক্ষম কৰাত সুবিধা হৈ পৰে ঠিক আছে সো সুদান ইজ এ কান্ট্ৰি লোকেটেড ইন দ্য নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ আফ্ৰিকা. Alright, so এইটো হৈছে আফ্ৰিকান কন্টিনেন্টটো ইয়াত ঠিক নৰ্থ ইষ্ট ৰিজনতে লোকেট হৈ আছে সুদান অলৰাইট আৰু এই সুদানৰ যেটো ক্যাপিটেল হয় দ্যাট ইজ খাৰ্টুম আৰু এই জায়গাটোকাতে আসলতে এই গুটে ক্ৰাইসিস খিনি আৰম্ভ হৈ আছে ৰাইট বহুত দিনৰ পৰা চলি আছে এই গুটেখিনি আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু the country is dominated by Muslim most of whom speak Arabics and identify themselves as Arabs. Okay, so এইখিনতে আপোনালোক মকমান হিষ্টৰিকেল পার্সপেক্টিভ দিবলৈ অকমান চেষ্টা কৰম কাৰণ কিয়নো আজি যিখিনি তা ডেভেলপমেন্টস হৈ আছে কবাত নহয় কবাত হে ইতিহাসও অলপ হলো জড়িত হৈ আছে সো এটা টাইমত কি হৈছিলে সুদানৰ এই লাইনটো দেখিছেনে সো ইয়াতে আমি ধৰি লব পাৰো দিস ইজ সাউথ সুদান আৰু ইয়াত এইখিনি হৈছে সুদান ঠিক আছে সো ইয়াৰ যি সকল লোক আছিল তেওঁলোকৰ এথনিসিটি বা তেওঁলোকৰ ৰিলিজিয়াছ বিলিভস ইত্যাদি বিলাক it was similar to that of Arabs Muslim ঠিক আছে সো তেওঁলোকৰ গুটে কালচাৰ হক বা তেওঁলোকৰ ৰিলিজিয়নস পার্সপেক্টিভ হক it was more of a Arabic Muslims right তেনেকুৱা তেওঁলোকৰ গুটে কালচাৰ to হয় whereas তলৰ যিখিনি সাউথ সুদান আছিল তাৰ তেওঁলোকৰ আকৌ এথনিসিটি টো বেলেগ আছিল they are African Christians ঠিক আছে সো টোটালি তেওঁলোকৰ লগত ক্লাশ হয় একো নিমিলে তেওঁলোক বহুত আগৰ পৰা কিছুমান আছে সিভিল ওয়াৰ চলি আছিল ইন্টাৰনালি ৰাইট এই সাউথ সুদানে ইন্ডিপেন্ডেন্স বিচাৰিছিলে ফ্ৰম দ্যাট above ওপৰত থকা সুদানৰ পৰা যেহেতু গুটেটো একেটাই হৈ আছিল ৰাইট দে ডোন্ট ফিল যে তেওঁলোকৰ গুটে কালচাৰ জুজেন ৰখা হৈছে তেওঁলোকৰ ফিল কৰা নাছিল সো দে wanted to liberate from this particular region right তেওঁলোকৰ নিজৰ আইডেন্টিটি কাৰণে আসলে তেওঁলোকে মাতিছিল আৰু সেই ক্ষেত্ৰত if I am not wrong 1980 ত Sudanese civil war হৈছিল অলৰাইট তাৰ পাছৰ পৰাই 2005 ত কিছুমান ইনিশিয়েটিভ লোৱা হৈছিল পিস এটা কৰা ক্ষেত্ৰত আৰু ওপৰত যেটো চাও সুদানত তাত সিভিল গভৰ্নমেন্ট আছিল অলৰাইট কিন্তু তলত আমি যদি চাও সাউথ সুদানত তেওঁলোকৰ মিলিটাৰী আছিল মিলিটাৰী কিছুমান তেওঁলোকৰ লিবাৰেশন মুভমেন্ট আৰ্মি তেওঁলোকে আসলতে ৰুল কৰিছিল এৰিয়াটো ৰাইট তেওঁলোকৰ মাজত কিছুমান পিস এগ্ৰিমেন্ট এস্টাবলিশ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছিল এন্ড ফাইনালি 2011 ত আসলে এই সাউথ সুদান ইন্ডিপেন্ডেন্ট হৈ পৰিলে ফ্ৰম দিস গুটে সুদান ৰিজনটোৰ পৰা ৰাইট তাৰ পিছতে কি হৈ গল এই সাউথ সুদানটো 55th কান্ট্ৰি হৈ পৰিলে of this particular African region ঠিক আছে it's of এনেকে তেওঁলোকৰ হিষ্টৰিকেল কিছু পার্সপেক্টিভ আছিল প্ৰায় তেওঁলোকৰ মাজত ক্লাশ হৈ থাকে কিন্তু আজিৰ দিনৰ যিখিনি ক্লাশ হৈ আছে এইটো সাউথ সুদান আৰু সুদানৰ মাজত নহয় ঠিক আছে সো ইয়াত মিলিটাৰী ভাৰ্সেস মিলিটাৰী হৈ গৈছে গুটেখিনি আমি এটা ভালকে বুজি অলৰাইট সো ব্যাকগ্ৰাউন্ড অফ দ্য সুদান ক্ৰাইসিস যদি আমি চাও কি হৈছিল 2019 সনত এটা 2019 কোপ এটা হল ঠিক আছে সো ফৰ্মাৰ Sudanese dictator Omar al-Bashir an ex-army officer came to power in a military coup ঠিক আছে সো তেওঁলোকৰ কি হৈছিল
তেওঁলোকে প্ৰায় যিখিনি গভৰ্ণমেণ্ট থাকে বা যোনে আচলতে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰে সেই পাৰ্টিকুলাৰ কাণ্ট্ৰিটো সেইটো হয় মিলিটাৰীৰ পৰা আহে নহবা চিভিল গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আহে ৰাইট সো এই যে ওমাৰ আল বাছিৰ এজন ৰাইট তেওঁ আচলতে এন এক্স আৰ্মি অফিচাৰ আছে দ্যাট মিন্স তেওঁ মিলিটাৰী ফালৰ পৰা আহিছিলে ৰাইট আৰু তাৰ পৰাই সো তেওঁ পাৱাৰটো পাইছিলে Al-Bashir overthrew a democratically elected government in 1989 and remained in power until he was removed from the position by Sudanese military in 2019. Alright, so কি হৈছিলে democratically elected এটা গভৰ্ণমেণ্টটো আছিলে ৰাইট তেওঁক আচলতে overthrow কৰি এই Al-Bashire সেই পজিশনটো ল'বলৈ সক্ষম হৈছিলে alright কিন্তু কি হয় what goes around comes back বুলি কোৱা হয় সো যেহেতু তেওঁ 1989 ৰ পৰা আছিল অলৰেডি কিন্তু 2019 ত তেওঁক আচলতে আকৌ overthrow কৰা হৈছিল তেওঁ পজিশনৰ পৰা আৰু তাৰ পাছতে এটা ট্ৰানজিশনাল গভৰ্ণমেণ্ট অনা হৈছিল অলৰাইট So initially the military refused to give up power but as popular protests continued they agreed to take part in transitional government made up of both civilian forces and army forces দেখিছেনে so simultaneously parallelly দুটা forces লৈ আহিলে কাৰণ দেখা পোৱা গৈছে ডেমক্ৰেসি হলেহে তেওঁলোকে বাকি বেলেগ কান্ট্ৰিজ বা যিখিনি ডেভেলপ কান্ট্ৰিজ বা কিছুমান এইড ইত্যাদি পালেহেঁতেন কাৰণ সুদানত বহুত বেছি হাই ইনফ্লেশন হৈ গৈছে ৰাইট মানুহবিলাকৰ যেটো খাবলৈ টকা নাইকিয়া হৈ গৈছে প্লাস তাত আসলে মেডিসিন লবলৈও তেওঁলোকৰ ইমান সামৰ্থ্য নাথাকে প্লাস কোভিড-19 আমি দেখিছো ভালকে থাকেছা দিলে আকৌ ইউক্ৰেইন ৰাছিয়ান ওয়াৰো হৈ গৈছে সো তেওঁলোকৰ সিচুৱেচন বহুত বেছি ইন্টেন্স হৈ গৈছিল ঠিক আছে So the transitional government was supposed so enokota kora hoise jate democratically sub elect hok jate gote world jetu global scenario right telokor he sthan to healthy dekhok right aru jate teloke kisuman fund attract koribo pare so the transitional government was supposed to remain in the charge until democratic election could be held in 2023 thik ase so 2023 loke jate democratically elect hoya hok right aru jate support to পোৱা যায় ডেভেলপ কান্ট্ৰি বা হেতু ভিজনলে তেওঁলোকে এই ট্ৰানজিশনাল গভৰ্ণমেণ্ট আনিছিলে সো ইন 2021 কি হল there were growing divisions with both civilian and military sides as well as increased competition between them so in 2021 the military element of the civilian military coalition seized full control of the country all right so tell me bhalke bujum sao Asla Omar al-Bashir so he was the former president of Sudan আৰু মন কৰিবলগীয়া কথা এই যে তেওঁ মিলিটাৰী পৰা আহিছিলে অলৰাইট সো আগৰ যিখন সিভিল ডেমোক্ৰেটিক এটা গভৰ্ণমেণ্ট আছিল হেতু তেওঁ অফাৰে পঠাইছিলে তাৰ পিছত যেহেতু তেওঁ মিলিটাৰী ফালৰ পৰা আহিছিলে নেক্সট তেওঁ কাক ৰাখিলে জুন জেনাৰেল আব্দুল ফতেহ আল বুৰহান এতিয়া আহিছে মেইন এন্ট্ৰি ৰাইট এওঁলোক হৈছে the main entry of this particular crisis So তেওঁ হৈছে Sudanese armed forces আজি আমাৰ দেখো যেনেকে আৰ্মি আছে ঠিক তেনে ধৰণে সুদানত তেওঁলোক আছিল armed forces তেওঁ হেড আছিল ৰাইট জেনাৰেল আব্দুল ফতাহ আল বুৰহান সো তেওঁ তো হৈ গৈছে অলৰেডি গভৰ্ণমেণ্ট হৈ গৈছে প্ৰেসিডেন্ট হৈ গৈছে আৰু এওঁ মিলিটাৰী ফালৰ পৰা তেওঁ ৰাখা হৈছিল কিন্তু তেওঁ জানিছিলে যে যেহেতু তেওঁ আগৰ সিভিলিয়ান গভৰ্ণমেণ্ট অফৰাই পঠাইছে সো he didn't trust this person ঠিক আছে সো তেওঁহলে তেওঁকো অফাৰে পঠোৱাৰ পুৰা চান্সেস আছে হাই চান্সেস আছে সো তেওঁ প্যাৰেলেলি কাক এপইন্ট কৰিলে জেনাৰেল মোহাম্মদ হামদান দাগালো ৰাইট এই দাগালো সো তেওঁ কি আছিল ৰেপিড সাপোৰ্ট ফোৰ্সেস অফ ভাইস প্ৰেসিডেন্ট আছিল সো ওয়ান্স designation just below General Abdul Fattah al-Burhan so আমাৰ ইন্ডিয়া যেনেকে ধৰক আৰ্মি আছে আৰু সিআৰপিএফ আছে ঠিক তেনে ধৰণে তেওঁলোকৰো তেনেকুৱা ধৰণৰ আৰ্মি ফলৰ পৰা আছিল আব্দুল ফতাহ আল বুৰহান আৰু প্যাৰামিলিটাৰী বা যেটো ৰেপিড সাপোৰ্ট ফোৰ্সেস আছে তাত আছিল মোহাম্মদ হামদাৰ দাগালো ৰাইট সো তেওঁ বেসিক্যালি এই দাগালক বেছি ট্ৰাষ্ট কৰিছিল বিকজ হি ডিডন্ট ট্ৰাষ্ট দিস পাৰ্টিকুলাৰ পাৰসন সো দ্যাট আহিবলকে দিনবিলাকত তেওঁ অফৰাই দিব পাৰে আৰু হেতুৱে হল তেওঁ আতৰাই নি তেওঁ নিজৰ হে পজিশনটো সিকিউৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিলে ঠিক আছে তাৰ পাছৰ পৰা আসল ক্লেশ আৰম্ভ হ'ল সো ইন 2021 Sudan armed forces led by General Abdul Fattah al-Burhan took control of the government of military coup dekhisare so the rapid support forces led by General Mohammed Hamdan Dagalo
has worked alongside the Sudanese army to help keep the military in power. So town to thik ase eta jodi president hoi jay, so democratically hetu bisaribo, right, jate belek countries black all of support pai. But whereas Mohammed Hamdan Dagalo tekhete ako military he power to jate secure koi rakhibo pare hetu vision loi agbahisile. Alright, so yate guti major clash to hoi gose. Clash to kyo power du jone asole power bisai ase aru tar kare guti civil war choli ase, right? So this is the basic ji hoise ghotona, right? So the recent crisis between SAF aru RSF, J2 army aru paramilitary forces o major hoise. So the SAF leader Burhan is more inclined towards transition to civilian rule. Dekhisane civilian rule tekhate bisaise, right? Karon iman besi internal economic crisis choli ase, inflation choli ase, so they definitely need some aid, right? Whereas logote international pressure o ase, while RSF leader opposed this. Moreover, Burhan wants the RSF to come under the unified command of the SAF, right? So this is the background of the Sudan crisis. All right. So itia, what will be the impact on Indian diaspora? So our diaspora bahut huge hoy, right? So yate jodi sao Indians are working as professionals in the key sectors of the Sudanese economy. All right, there are few Indian civilian officers working in United Nations missions in Darfur and Abiy in the addition to other UN organization. Logote the Haki-Piki tribes of India has also registered its presence in Sudan, right? So ei Haki-Piki tribes kotha asole news oto ahisile ekebarte yate ami hekane sai loisu. So a Haki-Piki tribes have traditional medical knowledge. ठीक है, तेलों herbs इत्यादि लोग ही tribe तो लोग बहुत बेसी knowledge है. And the community members have been traveling to the continent for the last many years. They carried the herbs and other medicines required for the treatment from the people and sold items there. Alright. So a zikol Sudan. तेलों को इमाने असोल्टे লোকসকলৰ টকা পইচা ইমান অভাৱ হৈছে, তেওঁলোকে সেই যিখিনি মেডিচিন থাকে, ৰাইট, ওয়েস্টাৰ্ণ মেডিচিন সেবিলাক লবলৈ তেওঁলোকৰ সামৰ্থ্য নাথাকে। সো এই হাৰ্বস বিলাকৰ ওপৰতে তেওঁলোকৰ বহুত বেছি এটা মেজৰ চাংক অফ পপুলেশ্যন ডিপেন্ড কৰে, ৰাইট। সো ইয়াতে এই হাৰ্বল মেডিচিনছ খিনি প্ৰভাইড কোনে কৰে? হাকি-পিকি ট্ৰাইবছ অফ ইণ্ডিয়া, ঠিক আছে। সো এই হাকি-পিকি ট্ৰাইবছ আমি ক'ত লোকেট কৰিব পাৰোঁ ইণ্ডিয়াত? জেনেৰেলি তেওঁ কৰ্ণাটকা ৰিজনত থাকে, ঠিক আছে। So that is about the Haki-Piki tribes and the Indian diaspora. Ek khetrot eta Indian government e ki initiative loise? So India initiated Operation Kaveri to evacuate the citizens from the unrest-stricken Sudan, as per External Affairs Minister S. Jaishankar tweet. The operation is currently in the progress and roughly 500 Indians have already arrived at the port of Sudan. ঠিক আছে। সো এই ক্ষেত্ৰত নিজৰ ডায়াস্পৰা খিনি প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ আৰু ইভেকুৱেট কৰি আমাৰ ভাৰতলৈ লৈ আনিবলৈ কি অপাৰেশ্যন ইনিশিয়েট কৰিছে? অপাৰেশ্যন কাবেৰী, ঠিক আছে। সো এইটো মনত থৈ দিব। অলৰাইট, সো দিস ওয়াজ এবাউট দি সুদান ক্ৰাইসিস এণ্ড ইণ্ডিয়াছ ইনিশিয়েটিভ। সো বেসড অন দিস পাৰ্টিকুলাৰ টপিক এটা প্ৰিলিমছ বেসড কুৱেশ্যন দিয়া হৈছে। India initiated which among the following operation to evacuate its citizens from the unrest-stricken Sudan? Right, yeah, correct answer to apnaloge nichhoy jani Operation Kaveri, thik ase। All right, now moving forward, our next topic is taken from the PIB Prayag platform, and this particular topic is important from GS paper to government initiatives logote GS paper 3. All right, current context ole ahu। So the Jal Shakti Ministry recently launched the Prayag Real Time Monitoring Center for Clean Ganga Mission, thik ase। So a system to launch kora hoise for monitoring the Clean Ganga mission. Now what is Prayag? So Prayag, also known as the platform for real-time analysis of Yamuna, Ganga and their tributaries, is a real-time monitoring center that will help in planning and monitoring various projects related to the Clean Ganga mission, right? This will ensure better monitoring and timely implementation of projects. So এই ক্ষেত্ৰত আমি এটো ক'ব পাৰো যে কি ধৰণে টেকনলজি অৰিহণা যোগাইছে in protecting the environment as well, ঠিক আছে। এইখিনি কথা আমি তাত মেনশন কৰিব পাৰো। এনেকে আমি এই কাৰেন্ট এফেয়াৰ্স বিলাক, ৰাইট, আমাৰ কন্টেন্ট এনৰিচ কৰাত ইউজ কৰিব পাৰো।
লগতে আমি National Mission for Clean Ganga brief ke sai lo. So the National Mission for Clean Ganga is a government body established in 2011. ठीक है से? Under the Ministry of Jal Shakti to manage and restore the river Ganga, also known as Ganges and its tributaries to the pristine condition. ठीक है से? So Ganga इमान पवित्र नदी खन. আমি দেখিছো ডেভেলপমেন্টৰ নামত ৰাইট বা যি কোনো কামত ইমান লেটৰা কৰি পেলাইছে সো হে বস্তু আগৰ দৰে যেন আমি প্ৰিষ্টিন কন্ডিশনৰ লৈ আনিব পাৰো কাৰণ গংগাৰ অকল নদীয়ে নহয় ৰাইট ইটস লাইফলাইন লগতে বহুত ৰিলিজিয়াছ পাৰ্সপেক্টিভটো বহুত ডাঙৰ কিছুমান ভূমিকা পালন কৰে হে ক্ষেত্ৰত গংগাখন আমি প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব চাইছো right aro enoka dhonor kisan mission black launch kora hoisile so the mission aims to rejuvenate the river by focusing on various aspects such as wastewater management right solid waste management afforestation and public awareness campaign so this is about the national mission for clean Ganga all right now moving forward our next topic is taken from the Indian Express India's diplomacy in Central Asia. Now this particular topic is important from GS paper 2 perspective. All right. Current context hola hu. So basically ki hol China and the 5 Central Republic jito C+C5 grouping u kwa hoy right initiate kora hoise aru a jito grouping to hetu ekobar noy kobar enoka ta reflect korise je China's growing dominance over this Central Asian region right so hetu khetrot ami bhalke sawa hok so what is the status of China's relation with Central Asia so China's jito homporko with Central Asia ajir kotha nohoy right otitor pra asole telokor eta strong relation asile for instance ami dekhislu ancient silk road jito asile so it provided trade culture and people to people links with the Central Asian region with China historically আৰু আপলোকে গম পাইছে সকে এই যেটো ট্ৰেড রুট টু কানে সিল্ক রুট টু কানে আমাৰ ইন্ডিয়া বহুতখিনি বুলিয়নস পাইছিলে ৰাইট কুশানস আছিল তেওঁলোকে তেতিয়া হে যে রুট টু গৈছে আমাৰ ইন্ডিয়া পাৰ হৈ গৈছে তেতিয়া আমি কিছুমান যেনেকে কোনো হাফতা তেনেকে আমি লৈছিলো ঠিক আছে সো তেনেকে কৈ কৈ আমাৰ বহুত ইকোনমি খিনিও আৰু গ্ৰো কৰিছিলে হে টাইমত ৰাইট লগতে ব্ৰেক আপ অফ সোভিয়েট ইউনিয়ন সো যেটো সোভিয়েট ইউনিয়ন যেটো USSR একেলগে আসলে সো যেটা তেওঁলোক গুটে স্ক্যাটার্ড হৈ গল ব্রেক কৰিলে so this gave an opportunity to China to formalize the ties with Central Asia তাৰ পূৰ্বে আমি দেখিছো সোভিয়েট ইউনিয়নৰ লগত আৰু বেছি বহুত deep relation asle with all these Central Asian countries right so Shanghai Cooperation Organization China's relationship with the region was institutionalized with SCO so এইবিলাক ক্ষেত্ৰটো বহুত খিনি আসলে China relation আৰু বেছি strong হৈ উঠিলে right so what is the state তাসো আমি যদি চাও trade route right so Central Asia provided trade route to Europe for China so Chinese investment ক্ষেত্ৰটো তেওঁলোকে বহুত খিনি ইনভেস্ট কৰিছিলে যেনেকে ধৰক BRI initiative যেটো হৈছে Belt and Road initiative right এই এৰিয়া বিলাকক ৰিচ কৰিবলৈ হলে বা তাত কিছুমান ডেভেলপমেন্টাল এক্টিভিটিজ বিলাকক তেওঁলোকে invest koile so C+C5 summit jitu hoy a grouping of China Uzbekistan Kazakhstan Tajikistan Turkmenistan and Kyrgyzstan thik ase so a grouping to asolte aru eta edge dile China to deepen their roots over this region right yar purbe to ek guti khini asolte Soviet Union majote humai asle but since they all split up in 1991 telokor disintegration hol tar folote asolte এখন কই চাইনা তেওঁলোকৰ যেটো রুটস আছে হেতু আৰু ডিপেন্ড কৰিলে right হে গুটে ফুটিং টু আৰু বেছি সিমেন্ট কৰি ললে হে পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াটোত so this summit is the latest development of series of Chinese engagement with Central Asia so আমি যেতিয়া প্ৰশ্ন পাও মেইনছত যে regarding dominance of China over such regions তেতিয়া আমি এটো কথাও মেনশন কৰিব পাৰো যে C+C5 যেটো summit recently held কৰিলে হেতু দেখাই যে portray korise China kiman besi foothold to strong kori ase over the time all right so ei khetrot amar joti Indian status sao compared to China as ami kot stand kori aso with relation with Central Asia ami dekhim summit of the C5 so amar Prime Minister Narendra Modi ta host koise ta virtual summit of C5 in 2022 right so this was the first engagement with Central Asian nations
collectively at the highest level. So আমিও পিছ পৰি থকা নাই, আমিও নিজৰ ফুটহোল্ডটো ষ্ট্ৰং কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছো. So আমি এটা ভাৰ্চুৱেল সামিট এটা লৈছিলো, that is summit of the C5. alright, লগতে চাবাহাৰ পোৰ্ট কিছুমান এই জেগাটুকুৰাতে আচলতে বিল্ড কৰা হৈছে যাতে আমি এটা ৱে পাওঁ to reach to this particular Central Asian countries. Alright, this is Shanghai Cooperation Organization, yato India being one of the member of SCO influences decisions on the region which are mostly related to the security concern. ঠিক আছে, so তেনেকেও আসলতে এইবিলাক জৰিয়াও লৈ কিনি আসলতে আমি এই সেন্ট্রাল এশিয়াত আমাৰ ফুটহোল্ডটো জমাব বিচাৰিছো. কিন্তু there are certain challenges which are standing right before our India, right? Heto is a non-availability of land trade routes since its access been denied by Pakistan. Yate dekhile apnai gom pabo, dekhisene. So yar par amar bahut subidha hol heten to reach to this Central Asian countries, but yate ki hoy bare Pakistane kisuman obstacles create koi die, right? They deny the access. He khetrot kisuman dangor obstacles roi thake. Right, so even though Chabahar port provided sea trade, hito ami already dekhisu Chabahar port of India asolte lagi ase jate eta access pauk to the Central Asia, but it is not fully developed yet, right? Tatu kisuman challenges ase. Does the Central Asia have well established relationship with China and Russia? Karon eta homoy teloge Russia bhitorte asile, right? Kisuman countries logote China dominance to ami dekhiswe otitor par keneke strong hoy goi ase over the years. So even though India is a member of SCO, its decisions are limited to security concerns only. Tar a zone to ami asu yatke ami bahirot foothold to diboi pora nai, right? So the Russia and China are culturally historically connected unlike India, so it's hard to develop a deep relation with the region, right? So arota asile is a collective security treaty asile, right? Yat ki hose it originates from the conclusion of the collective security. So collective security treaty was signed in Tashkent, Uzbekistan on 1992. Yet ki asle the member are Armenia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, Azerbaijan, Belarus and Georgia. ঠিক আছে, so এই ক্ষেত্রটো আমি দেখিছো রাশিয়া এটা ভাল ফুটহোল্ড আছে. The collective security is the highest body of organization and consists of heads of the member states, right? Plus, ami SCO kotha saislo hetu ami brief ke sailo. So SCO is an intergovernmental organization founded in Shanghai on 15 June 2001. 8 member states jot ase China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Pakistan, Tajikistan or Uzbekistan. ঠিক আছে, so SCO has mainly focused on regional security issues and in fight with regional terrorism, ethnic separatism and religious extremism, right? Our SCO has been an observer in the UN General Assembly since 2005, right? So ekhini ho gol about the China's dominance over this particular region. Also yate apunak janai thau je counter attack koribole hole India asote kisman group form korise jeneke I2 U2, all right? এই ক্ষেত্ৰত বা আমি দেখিছো ৰিসেন্টলি যিমানখিনি হিউম্যানিটেৰিয়ান আসলে এক্সেস প্ৰভাইড কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে টাৰ্কি হক বা জি হক, কাৰণ তেওঁলোকৰ এই এৰিয়াবিলাকৰ লগত ভাল সম্বন্ধ আছে. সেই ক্ষেত্ৰতো আমাৰ অকমান সফট পাৱাৰ ইনক্ৰিজ হৈ আছে, ৰাইট? আমি কিছুমান ডায়লগ ইনিশিয়েট কৰি আছো. So it will take some time, but যদি আমাৰ নিজৰ গুডউইল টো বজাই ৰাখো, so definitely we can get access to those places, right? হেতেনেকে আমি এটা কনক্লুজন দিব পাৰো যদি প্ৰশ্ন হোদে. Alright, now moving forward, our last topic is taken from the Hindustan Times, status of critical minerals in India. Now this particular topic is important from GS paper 3 perspective. Alright, current context to hoise the Center for Social Economic Progress in its report have cited concern about poor critical mineral supply chain management in India. ঠিক আছে, সো যেটো সেন্টার ফর ইকোনমিক সোশ্যাল এন্ড ইকোনমিক প্রগ্রেস হয় তেওঁলোকে এটা ৰিপৰ্ট প্ৰভাইড কৰিছে য'ত তেওঁলোকে কিছুমান কনসাৰ্ন বিলাক হাইলাইট কৰিছে ৰিগাৰ্ডিং পুৱাৰ ক্ৰিটিকেল মিনাৰেল সাপ্লাই চেইন মেনেজমেন্ট ইন ইন্ডিয়া. আৰু এই মিনাৰেল বিলাক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয়
if we want to achieve a developed country by 2047 ঠিক আছে প্ৰথমতে আমি জানি লং আহক about what are critical minerals so critical minerals refers to mineral sources which are essential inputs in the production process of an economy for instance আমি যদি আমাৰ economy খন and a sustainable economy hisabe agbohai nibo bisaisu right for that ami kisman major push disu in the EV sector electronic vehicles aru tat ba kismanot semiconductor ityadi dorkar hoy right ite hi semiconductor banabole ji minerals or provision hoy hekhini hoy poise critical minerals right aru yate asote amai supply chain to iman besi hoktihali nohoy hetue udongai dise a particular center for social and economic progress ঠিক আছে so this critical mineral includes both primary and processed minerals all right so the CSAP is the recent report notified 23 minerals as critical minerals all right so minerals such as antimony cobalt gallium graphite lithium nickel niobium and strontium are among 22 assessed to be critical for India so ekhinte apaloke sage nichhoy gom pai lithium right lithium ami recently quote palu jito Riasi district of Jammu and Kashmir right 5.9 million lithium ami tat উৎস আছে বুলি গম পাইছো ৰাইট হে ক্ষেত্ৰত এটো এটা গুড নিউজ বা যি কি নহক বাকি ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো যে কিছুমান বহুত ক্ষেত্ৰত উইক হৈ আছে the supply chain all right so many of these are required to meet the manufacturing needs of green technologies dekhise green technologies itu ami sustainable ho sai so climate change khetrot right he khetrot ei black minerals bahut besi important hoy pore but যেহেতু আমাৰ ইমান সাপ্লাই চেইন টু উইক হৈ আছে এই ক্ষেত্ৰত কিছুমান অসুবিধা আহিব পাৰে সো হাইটেক ইকুইপমেন্ট হক এভিয়েশন ক্ষেত্ৰটো হক এন্ড ন্যাশনাল ডিফেন্সত এই মিনাৰেল খিনি বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্স আছে ৰাইট লগতে আপোনাক জনাই থওঁ যে 3/5 of rare earth minerals দেখছেন 3/5 মুখৰ কথা নহয় essential for clean energy electronics and defense এই তিনটা মনত থবই থব and technology are mined in China so China বহুত ডাঙৰ দখল আছে on this rare earth minerals হেকাৰণে তেওঁলোকে বেছি ইমান ফুটনি মাৰি থাকে right কোবাল্টৰ ক্ষেত্ৰত আজি পা 15 বছৰ আগতে তেওঁলোকে আফ্ৰিকাৰ গুটি ৰিজন কিসমানত ইনভেস্ট কৰিছিলে so they have the highest stock of this cobalt right and cobalt is very important so the photovoltaic যিখিনি solar panel হক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় right এনেকৈ দেখিছেন হয় আপোনালোকে এনেকুৱা কিছুমান থাকে যে হে খনৰ কাৰণে আসলে কোবাল্টৰ ইউজ হয় ৰাইট সো হে ক্ষেত্ৰত আমি কি দেখিছো চাইনাৰ ডাঙৰ দখল এটা আছে অলৰাইট লগতে what are the challenge to critical mineral supply chain যদি চাও challenges so they are China এটো অলৰেডি আমি গম পাইছো 2/3 তেওঁলোকে ৰাখিছে আৰু লগতে যেহেতু কোভিড-19 ৰ এফেক্ট আছে ইতিমধ্যে তাত আমি দৈনন্দিন জীৱনত শুনি আছো নিউজত দিয়ে থাকে আকৌ সাৰ্জ হৈছে চাইনাত সো এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে হি মিনাৰেল ক্ৰিটিকেল মিনাৰেলস খিনি এৰি দিয়া নাই ৰাইট ষ্টক পাইল কৰি ৰাখিছে কোভিড-19 যদিও তেওঁলোকে শিল লৈ কৈছে যে হে কাৰণে দিব পৰা নাই বাট তেওঁলোকে এটা ষ্টক পাইল কৰি ৰাখিছে যাতে বাকি বিলাক কান্ট্ৰিজ বিলাকে ইমান ডিসৰাপ্ট লিয়াছতে হে এক্সেস টু যাতে নাপায় তেওঁলোকে ঠিক আছে সো এই ক্ষেত্ৰত ইন্ডিয়া ফেসেস শর্ট ফলস ইন সাপ্লাই এটা আপোনালোকে যদি চাই কিছুমান গাড়ী এখন যদি আপোনালোকে বুক কৰিছে পাবলে বহুত টাইম লাগিছে কিয় বিকজ সেমিকন্ডাক্টৰ যে চিপ বিলাক হেবলা বহুত বেছি নাটনি হৈছে লগতে ইউক্ৰেইন ৰাছিয়া ওৱাৰ যেটো হল যেহেতু ৰাছিয়া এ বিং সিগনিফিকেন্ট প্ৰডিউসাৰ অফ নিকেল প্যালেডিয়াম এণ্ড টাইটেনিয়াম স্পঞ্জ and scandium Ukraine being producer of titanium the war has disrupted the supply chains লগতে power shift to hoye ase due to low supply from Russia and China developed countries have drawn up plans such as mineral security plans MSP right amar etu bharotor MSP nohoy and G7 sustainable critical mineral alliance aru ei blakot asole ami India asole yat amar দখলটো লব পৰা নাই we are not into this groupings right so হে ক্ষেত্ৰটো আমাৰ এইখিনি এক্সেস কৰাত অসুবিধা হৈছে লগতে demand for green technologies আহি আছে since India lacks the critical mineral requirements demand for green technologies it has deepened on other countries so কিছুমান প্ৰশ্ন এনেকুৱা আহিব পাৰে by 2070 ইন্ডিয়া যেহেতু net zero হ'ব বিচাৰি আছে বা যিখিনি পঞ্চামি স্ট্ৰেটেজি দিছে হেখিনি আসলে সম্পূৰ্ণ কৰিবলৈ বা হে টাৰ্গেটস খিনি এচিভ কৰাত
তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা প্ৰশ্ন আহিব পাৰে ৰাইট যে ইণ্ডিয়া কিমান দূৰ আগবাঢ়িছে তেতিয়া আমি ক'ব পাৰোঁ চ্যালেঞ্জেছৰ ক্ষেত্ৰত এই মিনাৰেল সাপ্লাই চেইনছৰ যিখিনি উইক হৈ আছে সেই কথাও মেনশন কৰিব পাৰিম অলৰাইট so logote geographic hurdles to ase right geographic concentration of mining and processing of the minerals have also adversely impacted their availability the trade agreements ase lack of trade agreements with mineral endowed countries private sector ase right lack of private sector involvement amar iman nai he khetra ami ppp joti aro contrast koibo paro right aru jitu multilateral mineral security partnership msp recently jikhini ana hoise so he khetot india part no hoyar right it's not a part of this particular partnership he khetot ami access poa nai aru periodic assessment jodi sa lack of periodic assessment for critical minerals to be sustainable right so a khetot ami disu india requires a critical mineral strategy comprising measures aimed at making country atmanirbhar in critical mineral needed for sustainable economic growth and green technology a khetot ablage enekwa dhonor kisman conclusion dibo pare thik ase atmanirbhar joti ami hobo bisaisu in every domain be it technology be it defense right be it in manufacturing be it in the transition of green technologies he khetrot ami e mineral khetrot olop holo address koriboi lagibo all right so kisma way forward dia hoise measures jekhini india adopt kori actually self sustainable hobo pare for example india needs to explore the unexplored critical minerals right so enoko hobo na lage je iman extreme explore koi dise jate ami gote environment to he koi disu right so ami eta mazmozia lobo lagibo sustainable development phale dhal khaboi lagibo so at present critical minerals can be processed only by the public sector so yate we can invite the private sectors also hence the Mines and Minerals Development Regulation Act needs to be amended to exclude the critical minerals as atomic minerals. Does the assessment of critical minerals for India needs to be updated every 3 years, right? 3 বছৰ মৰে মৰে গুটেখিনি নতুনকে assess কৰা বহুত বেছি প্ৰয়োজনীয় হৈ আছে। Thus, critical minerals must be prospected, explored, and mined on priority as any delays may hinder India's emission reduction and climate change mitigation timeline. So, reconnaissance and exploration of minerals must be encouraged with particular attention given to deep-seated minerals. All right? আৰু যেটো mineral security partnership আছে হেতু বিষয় আমি brief কে চাইলো so it basically focuses on critical minerals that are imports for electric vehicles and advanced batteries ঠিক আছে so এই ক্ষেত্ৰত এই critical minerals বিলাকৰ ওপৰত ফোকাস কৰা হয় ইয়াৰ ভিতৰত কোন আছে অস্ট্ৰেলিয়া আছে Australia, Canada, Finland, France, Germany, Japan, Korea, Sweden, the United Kingdom and the United States and the European Union have joined the MSP. এই ক্ষেত্ৰত ইণ্ডিয়া কিছুমান ডিপ্লোমেটিক চ্যানেলস সহায় লৈ কিনি ইয়াত এন্টাৰ কৰিবলৈ চাই আছে সো আহিব লগা দিনবিলাকত আমি গম পাম যে ইণ্ডিয়া কি কৰিব চেষ্টা কৰিছে অলৰাইট লগতে যেটো সিস্যাপৰ কথা কৈছো কাৰণ তেওঁলোকে আসলে এই গুটে ডাটাটো প্ৰভাইড কৰিছে যে ক্ৰিটিক্যাল হৈ আছে So CSAP is based in New Delhi and registered as company limited by shares and not for profit under Section 8 of the Companies Act of 1956. ठीक है? So the mission of CSAP is to conduct research analysis on urgent and critical policy issues and offer solutions that are both relevant and practical. ठीक है? So this is about the Center for Social and Economic Progress. All right? So এইখিনিতে আমাৰ সেশনটো সমাপ্ত হ'ল থ্যাংক ইউ ফৰ ওয়াচিং দিস ভিডিও আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা কিবা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাক কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই